Naam, jooni, bi maanaa ko yewtuɗen kon haa jooni ka sabru. Hino jeyaa ko suumayee on ɗaɓɓiri en, as-sabru an ma'siyatillah. Yo en muñño waawen accude bakkaatuuji ɗin. Si tawii neɗɗo on wi'ii si no hoori, si heɗaaki musique tan on juutay, ñallal ngal juutay, hara o faamaali ko o farliraa korka kon. Maa ɗum woɓɓe na si mi hoori, si mi tappaali lido ñallal ngal juutay, heɗagol ma musique, tappugol ma lido, bi maanaa ndaarugol ma film, zuugol ma daam, ɗum ɗoo fow ɗuytataa ñallal ngal, ɗuytataa. Ñallal ngal no yaade yaadu mum. A waawataa ngal ɗuytude, a waawataa ngal yawnude. Haray a bonnay tun woni tammaa on. Haray ɗun ɗon no jeyaa e ko suumayee ariri, fii yo yimɓe ɓen accu bakkaatuuji ɗin. Si neɗɗo on non waawaali accude ka nder suumayee, ene si suumayee feƴƴi o accay? O accataa. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan julɓe ɓen, ɓe wakkiloo dewe ɗen, ɓe rentoo bakkaatuuji ɗin, suumayee on accida ɓe moƴƴere nden. Haray ɗun ɗon jogondiraa non e bonugol korka kan. Ɓe wi'ay kala bakkaatu mo tawata o hootaa e dewal ngal tigiri, si bakkaatu on waɗaama ɗuytay baraaji dewal ngal, bonnataa dewal ngal. Mi anndaa si on faami yewtere. Kala bakkaatu haɗaaɗo atto dewal ngal, si on bakkaatu waɗaama e nder dewal ngal, bonnataa dewal ngal, ɗuytay baraaji dewal ngal. Faamike? Naam. Ɗun ɗon no, musique no haɗaa si ko suumayee, musique no haɗaa si wanaa suumayee, heɗagol ngol musique on ka nder suumayee, jogondiraa e bonugol korka kan, kono ɗuytay baraaji korka kan. Ko ñaamugol ngol haɗaa, e yarugol ngol, e ɓeyngu muuɗum, yiidugol e ɓeyngu mum, e ko nanndi e mum, ɗii ɗoo, ɓay no haɗaa ka dewal, a waɗay tun bonna dewal ngal. Kono wowlugol fenaande, ño'ugol, ɗii ɗoo fow ko bakkaatuuji harmuɗi, hay si wanaa e korka. Si neɗɗo on waɗii ɗi, ɗi ɗuytay ko heɓata kon ka korka, kono jogondiraa e bonnugol korka. Faami kay? Naam. Naam. Musidɓe kettotooɓe, hay jooni ko siftinoo non ɗum ko Barsan ko min jogoyde wonɗon e hettaade. Ɓee ɗoo ɓe maaki, si tawii neɗɗo hoorii suumayee haa gasii, o faalaama hoororde jeego juldaanduuje ɗen sittu Shawwaalu on. E nder muuɗum, on sittu Shawwaal hawrondira e tenen maa ɗum alhamisa. No waawi hawrondira, maa ɗum o eɓɓitana, maa ɗum hawrondira e sittu Shawwaal, maa ɗum o eɓɓita fii yo yaadu sittu Shawwaal on e ayyaamul biid on, woni balɗe 13, 14, 15, wi'eteeɗe ayyaamul biid ɗen. Jooni ene si hawrondirii, o heɓay baraaji ɗin sittu Shawwaal on e tenen on, maa ɗum sittu Shawwaal on e alhamisa on, maa ɗum sittu Shawwaal on e ayyaamul biid on. Kaa ko sittu Shawwaal on tun o heɓata. Na ɗum non? E ɗon ko konnguɗi ɗin no ɗuuɗi, ko ɓuri raɓɓiɗude sellude kon. Si o anniyike, o heɓay ɗiɗi ɗii non. Si o anniyaaki, ko ko o anniyi kon o heɓata. Innamal a'maalu binniyaat. Wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ɗum ɗon ɓe innay, maanditoɗen qaa'ida wi'oowo, dewe naafiilooji ɗi. Si ɗe hawrondirii, ɗe naatondirii, tawii hiɗe fota, anniyee hawtindiray ɗe, winnda baraaji majje fow, yondinoree gootum. Haadihi qaa'ida. En faami ka mi wowli to? Waɗana en misaala o, fii yo ɓatto seeɗa. Si neɗɗo naatii ka juulirde, mo faalaa juulude tahiyatal masjid ko darɗe ɗiɗi. Himo faalaa juulorde sunanu rawatib qabla zuhri darɗe ɗiɗi. Jooni ko 5 minutes heddii ɗoo e darneede. Si o anniyike tahiyatul masjid, ko ɗum tun o heɓata so juulii ɗe ɗiɗi non. So o anniyike sunanu rawatibi on, ko ɗum ɗon tun o heɓata so o anniyike ɗe ɗiɗi non. So o anniyike ɗi nayi non, sunanu rawatib e tahiyatul masjid on fow, so o habbirii o juulay ɗiɗi, o windanee ɗe nayi non. Ko waɗi no feppi, anniyee on naadindiray ɗi. Ko waɗi Joomi men ka o udditani en ka waɗeten seeɗa heɓen buy ɗon no ɗuuɗi. Ɓe adday ɗum kadi misal, Imam Ibnul Qayyim alayhi rahmatullah, iɓe addi ka deftere maɓɓe Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud. Kala waawɗo janngude, si hooti yo yaw ndaara e mayri. Ɓe waɗi damal ka dennaboo, ka aqiiqa dammol. Ɓe maaki si baaba boobo jibinanaama boobo, tawi hawrondirii e donki, tawi o alaa ko o sooda dammol layya, o soodora dammol innde boobo on. Enee, so o soodii dammol fii innde boobo on, o anniyorike layya on, so o hirsii ngol o heɓay ɗi ɗi fow? Ɓe maaki, hii, so o anniike o heɓay ɗi, so o anniyaaki ko ko annii woo o heɓata. Ɗum ɗoo dewe ɗen fow jokkay ɗum nawaafiluuji ɗi. Faamike? So on tii eɓɓii yo hawritu sittu Sawwaalu on tenen, mi heɓa baraaji sittu Sawwaal, mi heɓora baraaji tenen on, o heɓay ɗi ɗiɗi non. So o eɓɓitii sittu Sawwaal on yo hawrondira nan e ayyaamul biidu on, mi heɓa ɗi ɗiɗi non, anniyee makko on okkay mo ɗi ɗiɗi non. Ko waɗi wa innama li kulli mri'in ma nawa. Wallahu taala a'lam. Naam, si tawii sonnaajo ñaamii ñalorma suumayee sabu nganto sowagol maa muyningol, haray ko ɓuri sellude e jiccude e konnguɗi ɗin, on ɗon sonnaajo ko yo natte o peese ka nawnuɓe. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Haray ko yo o ñawlo o ñaama fii boobo wonɗo ka reedu on si townataa heege ngen, maa wonɗo muynude on si o ñaamaali, si heɓataa ko muyna hara o lettoto, o ñawloo haa si ɗun ɗon feƴƴoyi o yoɓa. E ko ɓuri sellude kon kadi, jokkaa mo hay huunde fawaaki e makko ɓuri yoɓoygol ñalɗe ɗen. Ɗun ɗoo konngol, ngol ɗoo konngol ɓuri sellude. Edii ko heddii kon wi'ayɓe maa o ñammina si mo yoɓorde. Haray ɗun ɗon ko tinnaare tun, ko Joomi men wi'i, "Fa iddatun min ayyamin ukhar." Yo kontu ñalɗe ɗen, o yoɓitoya ɗe. Ko fawaa ɗon kon fow alaa dalil fawgol julɓe ɓen. Wallahu taala a'lam. Naam, ɓe maaki si tawii neɗɗo nawnii ka suumayee, o yehii ka laptaan, ɓe wi'i maa o wattanee ndiyan hara mo hoori. Si tawii wattugol ndiyan ɗan bonnay korka makko kan, kaa bonnataa? Si tawii ndiyan watteteeɗan ɗan ko ɓeydayɗan doole e ɓanndu ndun, yondina ɓanndu ndun e hatonjingol ko ñaametee, haray korka kan boni. Si tawii ndiyan ɗan ko sembinayɗan cellal ngal, pottina nawnaare nden, yowondiraa e harnugol e anngal muuɗun, bonnataa korka kan. Faamike? Naam, wallahu taala. Alhamdulillah. Jooni bi maana, si mi waɗii tasawwur, si mi faami lanndal mon ngal, ɓay fahmu su'al, ko ɗun woni nisful jawaab. Sa faami tun ko lanndaa, hara a heɓii feccere ko jaaboraa. Bi maana, juulirde darna, goɗɗo surra e mayre yeeso. Nde woni haa ɓe faalaa nde heyɗintinde, ɓe liɓi nde fii heyɗintingol, ɓe dirniti nde, qaburu ngun ɓe wattiri ɓaawo mayre. Naa ɗun? Ɓe waɗi kuur on maa caŋe ɗen, yaltini qaburu ngun, juulirde nden e caŋe mun ɗen wonti yeeso. Woɓɓe goo tawi ɗun hawranaa ɗun, mahitoy maadi ɓaawo tokki e ndiiɗa, acci qaburu ngun ka wonnoo ɗon haa jooni, ka yaasi juulirde, naa ɗun? Hay fus alaa ɗon. Qaburu ngun ko yaasi woni haa jooni. Wonti kadi ko ɓaawo woni. Te kadi watten hakkil ka lanndagol. Tan wi'u si no sellani sunnayankoojo nde juula ɗon. Lanndoɗen si no sellani julɗo ka juula ɗon. Kaa no sellani julɓe heddii ɓen si sellanaali sunnayankooɓe ɓen? Na? No sellani julɗo ka o juula ɗon, hii ma o woye, kono naa si no sellani julɗo e kaariiɓe ɓen. Kono si sellanii ɓen ɗon, dagantaa ko heddii ɓen. Hay si ɓe waɗi, naa ko selli. Bi maanaa qabru ngun, si wontirii ɓaawo, yaltii kadi caŋe juulirɗe ɗen, sella juulugol e juulirde nden. Ko waɗi hadiis Sahiihu Muslim on ko wi'i, "لا تصلوا إلى القبور." محل النهي هنا أن تستقبل بمعنى القبر. والقبر الآن وراءنا. Qabru on wontii ɓaawo, ko haɗa ɗen ko fewtugol mo. Jooni en fewtaa mo, haray honto nafoore haɗoore nden? Ɗon si wi'ete juulataake ɗon, ko neɗɗo mo tawata si ferii juulirde nden, fii yo qabru ngun potto, hara gollal makko ngal no okka ɗen doole, fii yo qabru ngun potto. Kono naa fii juulugol ɗon no harmi ka shari'a. Ammaa non si tawii no ton wi'oowo min, ɓay tun ɓe ɗettitii ndii maadi, ɓe tokkii ɗoo haa jooni hiɓɓugol e juulirde nden qabru ngun, min ɗoo mi juultaa ɗoo, mi juuloyay nokku to, ɗoo on mi accii ɗon taw. Si ɓe inni, si tawii ko ɗun ɗon, en ittay kan juulon ɗoo. on ɗon haray naa yo juulu fii yo itte. Kono si on ɗon alaa e hoɗo ngon, alaa nafoore fuu. Mafhum? Wallahu ta'ala a'lam. الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة ثانية مجددة. Haray no Cheikh Al Qasim maakiri ɗoo ni, si tawii sonnaajo fiɓii anniye korka o hoori haa e nder ñallal ngal, e nder ñallal ngal hay si ko lahda heddii ɗoo e naange ngen mutude, si tawii o yi'ii fiilayee, haray korka makko kan bonii ijma'an wa ittifaqan. Ko waɗi no harmi ka fiiliiɗo hoora, haray korka kan bonii. Fottaama kadi nden ɗon ñalaande waɗɗoyto o yoɓoya nde. Ɗun kadi no fottaa. Jooni ko honto lurraa? Ko o ñaamay, kaa ko o accay ñaamugol ngol, o taƴa annuyee korka kan, sabu teddingol ñallal ngal, hara o ñaamaali ñalorma maggal on. Ko ɗun ɗoo karamokooɓe lurrata, woɓɓe innay ɓe hurmatu shahar, yamna'u al aklu fi shahar. Hay si tawii neɗɗo on fiɓaano hoori, ɓen ɗon ɓe faamay teddingol lewru ndun, yo haɗu mo ñaamugol ngol, yo muñño haa kiikiiɗe o ñaama. Karamokooɓe heddiiɓe ɓen wi'a, teddingol lewru ndun no labaa, kono ko Joomi men anndi no ndu teddinirtee. Ko Nelaaɗo ɓuri en anndude no ndu teddinirtee. Si tawii neɗɗo on o hooraa, haray daganike mo ñaamugol. Ka sari'a, jooɗagol mo ɗon o ronka ñaamude o hoora ko lettugol hoore makko ko Joomi men ɗaɓɓiraa mo. Jooni non, hurmatu shahar on, teddungal lewru ndun ko firtata, ko yo o ñaamu, kono ta o weeɓito o ñaama. Ko waɗi weeɓitagol ñaama ngol adday tuume e makko mo waawataa mo lannditaade jiɓo to honɗun ñammini mo. Kono haray mo waawi ñaamude, kono yo wirno, o suuɗa ñaamugol ngol. Kono haray naa yo ronku ñaamude, na mo teddinirde lewru ndun, o lettira hoore makko anngal ñaamugol, himo jaɓi kadi ñallal ngal o yoɓoyay ngal. Haray ko ɗun ɗon ɓuri raɓɓiɗude. Ammaa si tawii sonnaajo weetii bimbi, tawi ko o laaɓuɗo maa ɗun fiilayee on jillondirii jemma on e ñalorma on, si tawii sonnaajo on laaɓaali haa fajiri on feeri, yimɓe ɓen bi maanaa waktu ñaamugol ngol feƴƴi, si o laaɓii ɗon, haray ñallal ngal o alaa e maggal. Ko waɗi o humataa korka kan ɓaawo nde ñalorma on naati. Suumayee on jaɓataake ɗun ɗon. Haray ñallal ngal ko yo kontingal ñaamugol, o yoɓoya ngal. Ammaa non si o laaɓii jemma, tawi ko lootagol ngol woni newaaki yo looto jemma, himo waawi lootaade ɓaawo nde fajiri on feeri, ɓaawo nde o gayni sullaade, o lootoo, o juula wondude e humugol korka kan. Ɗun ɗon no selli. Nennitugol lootagol ngol, si on tii laaɓiino, battintaa korka kan, kono si fiilayee on taƴaali e makko, si o naatii e ñallal ngal taƴaali, ɗun ɗon battinay e ñallal ngal, ngal bonay. Mafhum? Naam. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Haray ɗen anndi no haray aaya Qur'aana Suuratul Maa'ida. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." Wallindiree e dow ɗiggere e moƴƴere, wata on jaɓu wallindirde e dow bakkaatu e jaggitugol. Si tawii neɗɗo on, o waawaali hoorude kanko, si tawii o heɓaali ko wallitoo mo o ñaama, o accay anngal hoorugol ngol, o accay anngal ñaamugol ngol. Maa ɗum o accay ñaamugol ngol kan e muuɗum. Naam. Bismillah, Ustaz. Bi maanaa ko faalɗen yewtude kon, si neɗɗo mo yiɗaa hoorude wuurii e leydi Islaam, ka julɓe ɓen jaɓataa yeeyude ko ñaametee, haray ko maa o hoora. Si neɗɗo on wi'ii waawataa hoorude kañun tun, haray o tanƴini ka o ñaama ko woodi. Ko ɗun non, si julɓe ɓen newnantaake yeeyugol ñaameteeji ɗin ñaamooɓe ɓen ñalorma suumayee, hara ɓe anndi, wano moƴƴingol ittirɗun kooƴe yeeya, maa ɗun defugol ñiiri soƴƴaari naɓa wa si tawi wanaa suumayee, julɓe ɓen no haani accude ɗun ɗon, ko waɗi haray ɓe wallitaade salotooɓe waɗude moƴƴere nden, yo ɓe ronku nde waɗude. Ɗun ɗon ko ko haanaa acceede. Ammaa non si tawii ko fayɓe ɓe tawata korka waɗɗaaki ɗun, ɓen ɗon sellay, yaanaa yeeyugol ɓe, maa ɗun ko sonnaaɓe ɓe tawata no mari ngantooji haɗayɗi ɓe waawa hoorude, ɓen ɗon ɓe naatataa e muuɗun. Ko mo tawata alaa nganto, yo yaltu ɗaɓɓa ko ñaama, julɓe ɓen yeeya mo o ñaama ko o faalaa ñaamude kon, ɗun non haray no luutondiri e ko Joomi men wi'i kon, wata en wallondir e bakkaatu e muuɗum. Naam. Naam, Ustaz. Hawtindirooɓe julde ɓen. E hawtindirgol julde nden, wanaa ko Islaamu yiɗi. Islaamu ko yiɗi waktu fow yo waɗe fewndo muuɗum. Si tawii neɗɗo on anndi no karamokooɓe ɓen wi'irta ñanndu makko ndun, himo waɗa no o wuurirta non, o ittay kooƴe, o soƴƴa, o hirtoo. Gootun fow o waɗa fewndo mun. Si feƴƴii, tampinay mo. So o waɗii atto mun, haray yonantaa mo. Ko wano non kadi julde nden. Yo peesu julde nden ka ñanndu makko. Nde tawnoo o waɗay laabi tati gootun fow heure mun, yo eto waktuuji ɗin jowi gootun fow o juula fewndo muuɗum. Ko waɗi Joomi men wi'i julde nden ko farlaande e dow julɓe ɓen e dow waktuuji dottaaɗi. Defte fiqhu ɗen fow sa yehii, a taway hiɓe waɗi baabu awqaati salawaat, waɓutuuji julde ɗin, fanaa ko ɗoo haa ɗoo, alansaraa ko ɗoo haa ɗoo, futuro ko ɗoo haa ɗoo, geeƴe ko ɗoo haa ɗoo, subaka ko ɗoo haa ɗoo. Ɗum ɗoo ko wallinanaa kon ko fii yo yimɓe ɓen jokku yaha. Si tawii ɓe waawaali respectude ɗum ɗon, ɓe aynita ɗum ɗon, haray julde nden bonay. Ko waɗi kala ko dottaa e waktu, si waktu on yaltinaama ko aldaa e nganto, gollal ngal bonay. Ɓe wi'i accugol haa waktu on feƴƴa juula, hino wayi wa juulugol hara waktu on hewtaali, ko gootum. Maadaama waktu no waɗaa. Haray ɗum ɗon ko ko haanaa ɓeydeede wakkileede. Bi maanaa nduu ɗoo lewru, sattannooɗi en fow e waɗeteeɗi ɗin, si en wakkilike en waaway ɗi. Ɗi tawata hari ɗen ronki waawde accude buy e bakkaatuuji, si en wakkilike en accay ɗi. Ko waɗi nduu ɗoo lewru Nelaaɗo on ɓe maaki, Joomi men tongay seytaanuuji ɗin e jinnaaji majjinayɗi yimɓe ɓen, hara ɗi alaa jooni doole e majjingol yimɓe ɓen, fii yo yimɓe ɓen hettu hoore mun, ɓeyda wakkilaade e dewe ɗen. Haray ko ɗum ɗoo woni ko raɓɓiɗi kon. Toroɗen Allah subhanahu wa taala yo newnan en taweede, o newnana en daragol, o laɓɓinana en. Haray daroɗen ɗon, inchallah, haa laawol goo. Wallahu taala aalam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam. Ɓee ɗoo ɓe maaki, no anndi ko jarrabuyee moolanaaɗo nii, jarrabuyeeji julɓe ɓen fewndo ɗoo. Tawde waktuuji julɗeele maɓɓe ɗen alaa dabt. Tawi non no haani heɓde dabt ka tabitata. Fewndo ɗoo, ka koy kaydi hoy naadananoo julɓe ɓe, ka juulirdaaji, 2 minutes ɓeydaama, 3 minutes ɗuytaama, 5 minutes. Ɗum ɗoo alaa nafude julɓe ɓen, sinaa fuutingol ɓe waktu julde ɗen. Parce que ɗa waawi accude. Nde yontere feƴƴunde ɗoo hari ko moins 5. Eɓɓitaa on moins 5, araa tawa ɓe ittiino on moins 5. Hewtaa tawa ɓe salminde. Ɓay juldeele buy waktuuji ɗin fewndo farillaaji men ɗin ko 5 minutes, 7 minutes woni dogude e mum. Si darnaama tun haray fokkitu. Si naa hara juulay an. No yaawi. Jooni non si tawii ka subaka, bi maanaa, "As-salaatu khayrun minan nawmi", salliiɓe ɓen, si ɓeeɗaa ko 6 heures 5 waɗata "As-salaatu khayrun minan nawm". Ɓeeɗaa ko 6 heures pile, ɓeeɗaa ko 6 heures 10, ɓeeɗaa ko 6 heures 15. Ɗum ɗon iskaal on ka. Jooni oo ɗoo wonɗo ñaamude, ko haa hombo e ɗii ɗoo o ñaamata? Naa ɗum ɗo? Ɗon haray ko ɓurata raɓɓiɗude fowtina kon, ko waɗi ɗin ɗon waktuuji fow faamen. Hay gooto e majji hewtaali ka harmi ñaamude ɗon. Bi maanaa naataali e hoggo ngon. Ko waɗi "As-salaatu khayrun minan nawm", ko ɗon woni keerol acciree nii ñaamugol. Jooni non ɗin waktuuji hakkunde ɗon, 5 minutes, 7 minutes, 10 minutes wonɗi ɗon, fanni maa sakkitiiɗo noddinde on, noddinaali, haray ko e nder waktu on no wayi wa si tawi ɓeeɗaa ɓe juuli moins 15, ɓeeɗaa ɓe juuli moins 10, ɓeeɗaa ɓe juuli 5, ɓeeɗaa ɓe juuli 15, haray ɗin ɗon waktuuji fow ko e nder waktu on o woni. Ɗon haray neɗɗo on ko kanko aynitata, ko e juulirde honde kanko woni juuloyde. Juulirde ka o juuloyta ɗon, si ɓe feññinii, yo accir nii ñaamugol. Taw aynito nde o juuloyta e muuɗum nden. Ɓen juulooɓe ton kadi aynita nden ɗon. Ko aldaa non e wi'ugol onon ɗon ñaamude haa weeta, heddiiɓe ɓen. Fii an a ñaamii moins 5, Ɓeeɗa ko 5 noddini, hara fiɓaali ɓe ñaamii nde weeti. Ko waɗi ɗen anndi qaa'ida usuliya on wi'i, "Al aslu baqa'ul layli hatta yasbuta subutu nahar." Joomi men wi'i, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr." Idan hatta huna tufidu intiha'il ghaya. Fanni ma a fellitaali ka ɓernde ma, hakkunde ma e Joomi ma weeti, haray asli on jemma on no heddi. Ko ɗum ɗoo woni asli on. Jooni non ɓen wonɓe noddinde on ɗon waktu, tanƴini ɗen ɓe noddinanta yimɓe ɓen e waktu mo ɓe felliti ɓe ñaamude ñalorma. Ɓe watta ɗum ɗon. Si ɓe waɗii ɗum kadi, haray ko kamɓe ronditii ɗum, si ɓe mari nden faandunde ɗon. Ko waɗi julɓe ɓen ko jonnaa ko noddinaandu salli. Nelaaɗo on fewndo maɓɓe, ɓe maakuno noddinaandu Abdullahi ibnu Ummi Maktumin, ta haɗu on ñaamugol. Ɓe bi maanaa, yo ɗum ɗon haɗu on ñaamugol. Noddinaandu, bi maanaa Bilaali ibnu Rabaha ndun, ko on ɗon woni ko haɗata on ñaamugol. Idan ɓe waɗi noddinoowo faame, oo ɗoo ɗee si noddinii, ɗen waawi ñaamude no heddi. Oo ɗoo si noddinii, waktu ñaamugol gasi. Ɗoo Nelaaɗo on ko natti julɓe ɓen koye noddinaandu ndun. Ko waɗi noddinoowo on ko kanko hoolaa e waktuuji julɓe ɓen. Huwa al-mas'ulu anhu. Ɗoo neɗɗo on hootay e juulirde ka juuloyta ɗon si gaynii sullaade. Heure ka ɓe feññinta ɗon yo jokku ɗon. O tertoo nokku goo ka o juuloyta ton. Afu? Daroɗen ɗon, inchallah. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Naam. Haray ɓe lanndii si tawii neɗɗo hoori suumayee on haa e nder mum, woodi ko o ñawli ka. Jooni, si suumayee on juulaama, o faalaama hoorude sittu Sawwaalu on, jeegooje ɗen jokkitayɗe suumayee on fii yo heɓu baraaji mun ɗin, kono o waawaali hawtindirde ɗe e ko o ñawlinoo kon fow e nder lewru ndun. Awa jeegooje ɗen le ko e nder lewru ndun tun hooretee, kono yoɓugol ko ñawlaa kon no waawi yoɓude e nder mayru, yoɓa e ko wanaa mayru kadi ka. Ɗon ɓe innay al amrul muwassa'u idha ta'arada ma al amril mudayyaqi fal mudayyaqu muqaddamun ala al muwassa'. Si tawii jooni, si on ti ñawlike, himo newnanaa yoɓugol hakkunde ɗon e suumayee aroowo. Ɗun ɗoo woni amrun muwassa', ɗoo yan ñaama. Jooni hoorugol sittu Sawwaalu on, ko e nder juldaandu ndun tun wi'aa, ɗon woni amrun mudayyaqun, si o waawataa hawtindirde ɗi, haray sellanay mo o hoora ko laawotoo kon, o nennintinna ko laawoytaako kon e juuɗe karamokooɓe go'o. E juuɗe karamokooɓe go'o, naa fow de. Woɓɓe goo ɓe wi'i, o newnanaaka hoorugol sittu Shawwaali, himo ñawlii suumayee. Ko waɗi Nelaaɗo on maakanaali mo goy kanko yo hooru tawo. Ko waɗi ko ɓe maaki no laaɓi. "Man saama Ramadaana, summa atba'ahu sittan min Shawwaalin, hal anta sumta Ramadaana bi kaamilihi wa alayka daynun?" A hoori suumayee, ɗa ñawli, o'owoye, suumayee on timmi, o'owoye, alaa ko fanndii mo ñawli. Sa maayi, a hooraali ɗen sittaaje, a nanngoytaake. Sa hoori ɗen sittaaje, a maayi, a yoɓaali ɗun ɗaa, a lettoyte. Yoɓu taw ko ñawliɗaa kon. Si heƴii, hooraa non naafiila on. Si heƴaali, taa aynu ko nanngoytaa ma, yeebaa ko nanngoyay ma, si ɗa mari hakkil. Mi anndaa si tawi faamike. Faamike? Ɗii ɗoo ɗiɗi fow karamokooɓe no yewti. Jooni non on tii ndaaray woni, ko honto haqqille ɗen ɓuri deeƴude ɗoo? O jokka ɗon. Faamike? Wal ilmu inda Allahi ta'ala.